never send a monkey to do a bird's job. مصدر قوي مايمون تبيبون نني زوجو. لا ترسل كردا ليقوم بعمل طائر. Не пращай маймуна да ти върши работата. Nikdy nesvěřuj opici ptačí práci. Ti nesposobni majmuni morat du sve sam. 馬騮果然做唔好呢份工。 Laat een aap nooit het werk van een vogel doen. Sæt aldrig en abe til at gøre en fugls arbejde. Ei tasu ikah linnutöölle saattaa. Ne confie jamais à un singe ce que tu peux faire toi-même. C'est pas un vieux cacatoès qu'on apprend à faire la grimace. Pane apin asialle, mene itse perässä. Lass nie einen Affen den Job eines Vogels machen. Potemistelis maimuna kaniti tuja pulju. ये चिंदी चोर बंदर मेरा काम नहीं कर सकते. אין לסמוך על קוף במשימה של עוף. Sose bízd majomra egy madár munkáját. Altria fare Jaapahus a leita föglár. Mai affidare ad una scimmia il lavoro di un uccello. やっぱり猿は鳥の役には立たんな。 원숭이 따위들을 보내는 게 아니었어. 가세아다라 potnam toneustits märketin. Hirtuoktu klipotom srimta darbo. 别指望猴子能够取代鸟的工作。 Sen aldrig en ape för att göra en fuls jobb. Gdzie ptak nie może, niech małpy nie posyła. Mandar macaco fazer serviço de ave dá nisso. Nunca pôr macaco a fazer o trabalho de uma ave. Să nu trimiți o maimuță să facă treaba unei păsări. Никогда нельзя доверять птичью работу обезьянам. Skicka aldrig en apa på ett fågeljobb. Opice skratka ptači biznes ne zvládnu. No dejes para un macaco lo que puedas hacer tú. Jamás envíes a un mono a hacer el trabajo de un ave. Ne šalji majmuna da obavi ptičji posao. ส่งลิงไปทำงานบินเหนือเมฆมันก็แห้วอย่างนี้แหละ Pikkusi sinä astaabi maimun göntärme. Ніколи не доручай мавпі пташину роботу. Đừng bao giờ sai khi đi làm việc của chim.